Renault Twingo ja Eesti aasta auto 2015. Aasta auto 2015, Renault Twingo. Ja laadele vabuhinda vastu võtsma ABC Motorsi tegevjuht Martin Uud. Emotsioonid on aeg, nagu siin juba räägitud on, siis eelmisest korrast on ikka päris mitu aastat möödas, jah, täpselt 13. Aga mul on jälle teistpidi hea meel, et arvestada seda, et mis mudelid meil nüüd tulemas on veel see aasta ja ka järgmine aasta, siis ma usun, et me küll kohtume järgmine aasta. No siin tuledes äras on ABC Motors siis tegelikult ju päris vahva olla, kui on ju pidu ja pillerkaari, tegelikult on ka põhjust. Me võtsime intervjupaigaks praegu Renault Twingo taustale, sest et aasta autotiitel tehnikamaailmalt on ju tõsiasi. No kuidas teil on nüüd siis? Olete uhkeks läinud ja hakkate nüüd kallimõinaga müüma või vastupidi? Ei, me kallimõinaga kindlasti müüma ei hakka, aga uhked oleme küll, et see on tegelikult nüüd siis teine kord Eesti auto valimise ajaloos, kus Renault on selle tiitli saanud ja see Eesti aasta auto tiitel ei ole kindlasti ainuke, mille Twingo on saanud, et siin viimane just oli siis Top Gear'i selline ülemaailmne aasta linna auto ja Top Gear muuhul, kus siis nimetas Twingot ka tööstusrevolutsiooni tippsaavutuseks. Nii et need kiidusõnu tuleb teile tõesti igalt poolt. No tegelikult see üritus, mis täna ABC Motoris aset leiab, on ju tähistamas ka teisi auhindu, et Twingo aastaautana on praeguseks tõenäoliselt juba autoajakirjanike seas ennast tõestanud. Kuidas esiteks inimesed selle Twingo vastu mõtnud? No on olnud kahetisi. Kui me loeme nüüd artikleid ajalehtedest selle aastaauto uudise kohta, siis nii mõnigi inimene on selle arvandanud arvamust, et see ei ole ju see auto, mida inimesed massilist ostavad, et miks ta on aasta auto. Et noh, tegelikult see auto, mida inimesed massilist ostavad, see auto on Eesti enim müüdud auto. Et aasta auto ongi kõige erilisem auto, mille autoajakirjanikud tõstavad esile sellepärast, et ta eristub nendest tavalisest hallidest autodest. Et seda esiteks. Ja, aga teisest küljest jällegi me oleme neid juba müünud. Ja vastu, inimesed, kes on teda proovinud, on kõik jäänud rahule ja kõik olnud väga positiivist üllatunud, sellepärast, et see kogemus, see sõidukogemus ongi eriline, et ta on tagaveoline, ta on tagamootoriga ja tema pöörderaadius on niivõrd väike, et inimesed on täiesti üllatunud sellest. No tegelikult siin kõrval on meil ka üks eriline Megane ja tagaruumis ka veel Master, mis on omamoodi auvinnad saanud. Kuidas te nüüd need auga vastu võtsite? No Megane nüüd teenis ka suisa mitu auhinda. Üks on siis aasta sportauto Top Gear'i Baltimaade autoajakirjanike poolt ja teine on siis üleüldine aasta auto Top Gear'i poolt. Ja tema siis natuke kangem vend, tühjaks tehtud sisu ja mõnedegate lisadega püstitas siis Nürburgringil uue esiveoliste raja rekordi, et ta selles mõttes on ka mitte nagu alusetult sinna nimekirja saanud ja need auhindu välvinud, et ikkagi teenitult. Kas Eestis on sellise autol praegu üldse turgu? No me ei saa öelda, et ta nüüd mühinal müüks, aga ka see sama konkreetne auto siin tegelikult on meil juba müüdud ja lihtsalt klient oli nii sõbralik, et lubas meil seda siin peoks veel kasutada. Jah, me müüme küll neid, aga nüüd mitte nüüd, ma ei tea, 10 tükki kuus, eks? Kui suur üllatus teile oli see, et te saite veel ka Masteriga päris korralik auhinna, see, mis tavainimest tegelikult jätab külmaks, tema suure auto poole ei vaata? No, meid tegelikult ei üllata see, sellepärast, et Renault tarbesõidukid on olnud Euroopas enim müüdud alates aastast 98. Nad on vastupidavad, nad on kvaliteetsed ja inimesed ostavad neid ja usaldavad. Et selles mõttes see ei tulnud üllatusena ja areng, mis nüüd Masteri puhul, Masteril põhimõtteliselt oli tegemist rohkem faceliftiga, kuigi tegelikult ka ju tulid uued mootorid, siin võimsusega kuni 165 hobujõudu, twin turbot suurenes ka kere ja modifikatsioonide valik, nii et selles mõttes areng oli, aga ta ei ole nüüd päris uus mudel, kui me võtame siin kõrvale võrdluseks siis Trafficu, eks ole, mis tuli täiesti uus mudel, siis Masteril oli see tegemist pigem ikka faceliftiga. Kas sa lõpetuseks oskad öelda, huvitav probleem on inimeste üleskärgi, mis ka meile on kirjutatud, miks autofirmades tihti peale pole salongis kohe auto, millega välja sõita? Öeldakse, et oote aega autole, mis võibolla on siin salongis tegelikult juba müügil on mitu kuud, aga ikka peab nii kaua ootama. Kuidas Renault on praegu, kui inimene tuleb salongi, tahab ta Twingot, Masterit või Megane RS-i, mis ta tegema peab, kaua ootama peab?
No see sõltub väga palju spetsiifilisest autost, et enim levinud mudelid on meil kindlasti kõik koha peal olemas. Kui nüüd tõesti tahetakse midagi väga erilist saada, siis võib juhtuda. Noh, on ka olnud siin mõningad uued mudelid, mida ei jõuta piisavas koguses toota, eks. Et mis on Euroopas niivõrd populaarsed, et need lihtsalt, no ei jõuta nii palju teha, aga see on ikkagi väike osa võrreldes üldise suurema massiga. Aga täna siis on pidu ja piljärga, šampuse ja klaasik kõisivad. No ootame, et saame intervjuu läbi ja kohe võtame ette.